Ndi nthawi ya Nkhani ndipo madzulo ano muli ndi ine Ronald Mpaso poyamba nayi mitu yake. Katemera okwana 100,000 wonjezera wa matenda a COVID-19 wafika mdziko muno. Bungwe la Malawi Electoral Commission lanenapo zakufunika kotsatira malamulo poyendetsa chisankho. Ndipo mulipoti lathu lapadera Saulos Chilima akufotokoza zambiri za ulimi ogwiritsa ntchito za chilengedwe. Tindi zimenezi ndi zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Munkhani yathu yoyamba, katemera wonjezera wa COVID-19 wa AstraZeneca okwana 100,000 wafika mdziko muno kuchokera ku bungwe la mgwirizano wa maiko onse muno mu Africa la African Union. Katemerayo akuyembekezeka kufikira anthu okwana 100,000 amene sanabayitse kuti adziteteze ku matenda a COVID-19. Mmodzi wa apampando a komiti yoona za matendawa akhumbize Kandodo Chiponda walangiza anthu amene anadwalapo nthendayi kuti aziyamba adikira miyezi 6 asanabayitse katemerayu. Matthews Kasanda ali ndi ripoti ili. Achiponda ati aliyense yemwe anayamba wapezekapo ndi kachilombo ka corona ngakhale kuti anaonetsa zizindikiro kapena sadaonetse akuyenera kudikira kwa miyezi 6 asanabayitse katemera wa COVID-19. Iwo ati zili choncho kamba kuti aliyense yemwe anapezeka ndi kachilomboka chitetezo cha mthupi mwake cholimbana ndi nthenda ya COVID-19 chimakhala chilimobe kufikira patatha miyezi 6. Iwo ananena izi mukalata yomwe komiti yapadera yoona za nthenda ya COVID-19 inatulutsa loweruka pa 27 March 2021. Achiponda anatinso pofika pa tsikuli anthu oposa 100,000 mdziko muno ndi omwe anatalandira katemera wa COVID-19. Iwo anapitirizanso kuti malingana ndi malamulo azachipatala munthu akalandira katemera amayenera kukhala masiku 3 asanamwe mowa. Iwo ati izi zimapereka danga lofuna kuona ngati pangakhale zosintha zina kamba ka katemerayi. Ntchito yopereka katemera wa COVID-19 mdziko muno idakhazikitsidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera pa 11 March 2021. Maola 24 loweluka anthu okwana 43 atsopano ndi omwe adapezeka ndi COVID-19, 168 adachira pa tsikuli ndipo mmodzi adamwalira. Wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission Justice Chifundo Kachale wati ntchito yoyendetsa chisankho imagwirizana ndi malamulo kotero nkosaloledwa kuti munthu agwire ntchitoyi mmene akufunira. Justice Kachale wanena izi mu mzinda wa Lilongwe lero pamene amatsegulira maphunziro a anthu amene adzagwire ntchito yolowetsa makina a kompyuta zotsatira za chisankho chachibwereza cha aphungu ndi makhansala chimene bungweli lichititse pa 30 mwezi uno. Koma zatsatine ndondomeko zomwe bungweli liwaphunzitse pakadali pano. Iwo anapitiriza kufotokoza kuti ntchito yoyendetsa zotsatira za chisankho imatha kusintha nthawi ndi nthawi kotero ngakhale omwe adagwirapo kaye ntchito ndi bungweli akuyenera kutsatira zomwe angaphunzitsidwenso pakadali pano. Wapampando wa bungwe la Meki anachenjezanso anthuwa kuti apewe kutengapo gawo pandale ndi cholinga chopewa kuonetsa chithunzithunzi chosakhala bwino ngati angamatengepo gawo ndi kuonetsa mbali ya chipani chomwe akutsatira. Iwo ati anthuwa akuyenera kugwira ntchito motsatira malamulo ndi mosaonetsera mbali. Achikondi Maunda ndi mmodzi mwa anthu omwe adzagwire ntchito yolowetsa zotsatira za chisankho makina a kompyuta. Maphunziro amene tapanga kuno athandiza kuti tikalowetse malizasi ndi information imene tikayilandireko mwabwino mosakhala ndi maerazi kuti anthu athenso kukhulupirira kuti panopo chisankho chapano chayenda bwino ndipo chayenda mwamtendere. Zisankho zachibwerezazi zomwe zichitika lachiwiri zichitika mchigawo chapakati mboma la Nsanje, chigawo chakumpoto mbomali
chigawo chakummawa mboma la Chikwawa, chigawo chakumadzulo kumpoto kwa boma la Karonga, kuzomba cha Ngalume, kumwera kwa Lilongwe Nsinja, kumpoto kwa boma la Ntchisi, wodi ya Livilidzi mboma la Balaka, komanso wodi ya Chitakale mboma la Mulanje. Nkhani ya Luwayo Busy Week ndiyopatsa chidwi kamba kakuti iwowa akugwiritsa ntchito luso komanso upangiri olima mbewu zosiyanasiyana pa malo amodzi ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo ulimi otchedwa permaculture. Mulipoti lathu lapadera Sera Chilora watitengera ku Mchinji kumene bungwe la Permaculture Paradise Institute komwe a Busy Week akupititsa patsogolo ulimi ogwiritsa ntchito zachilengedwe. A Busy Week amene ndi mkulu wa malo a Permaculture Paradise anatitengera pa malo awo azolima pofuna kutionetsa ulimi umene akuchita. Mukuyankhula kwawo, iwo anati ulimi umene iwo amachita ndi wakasakaniza oyika malo amodzi zolima zosiyanasiyana pogwiritsa ntchito njira zachilengedwe. Mulimi umene a Busy Week amapanga amalima zosiyanasiyana zapakhomo, komanso mulimi wawo amaphatikizapo zinthu zina zimene anthu amaona ngati sizigwira ntchito monga maudzu kapena maluwa ena osiyanasiyana. Iwowa amagwiritsa ntchito maudzu kapena maluwa ena osiyanasiyana pamunda pawo ngati njira imodzi yoonetsetsa kuti nthaka ikusungika. Iwo anafotokoza kuti kalimidwe kameneka sikothandiza ndi nthaka yokha komanso ndikopindula mu njira yonena kuti ndikotchipa kamba konena kuti amagwiritsa ntchito zinthu zachilengedwe. Ulimi umene ukusiyana ndi ulimi umene amapanga anthu masiku ano. Tikulima mbewu zimene za hybrid zimene zimafunika kuti chaka chilichonse anthu adzigula fertilizer, adzigula mbewu. Pamene mulimi umene mbewu zake nzaulere chifukwa kuti tikulemekeza mbewu zakwathu konkuno. Ife ngati Malawi timakhulupirira kunena kuti titati tilemekeze ulimi ngati umene monga mmene anapangira aunduna wa zamalimidwe mu chaka cha 2000 kutulutsa chithunzithunzi cha mmene tinena kuti tidzidyera ngati tikufuna kuti tikhale ndi thanzi labwino chimene timachitchula kuti magulu 6 azakudya kuchoka ku magulu 3 aja. Zimene zijazo timazionetsera pa famu pano munda chifukwa tidapeza unena kuti zimezi anthu ambiri amangozikamba muzipatalamu ndi mwina motero komano sizioneka munda. Mukapita munda mukapeza unena kuti muli mbewu ya mtundu umodzi ngati chinangwa ndi chinangwa achoka, ngati chimanga ndi chimanga achoka. Zimezi zimabweretsa mavuto osiyanasiyana, kukoloka kwa nthaka, kusintha kwa nyengo, umphawi ndi zina zotero. Ndiye panopa tili ndi zionetsero zosiyanasiyana kuonetsera ulimi umene ungachitikire kumunda komanso pakhomo. Pakhomo tikuyambirano mtawuni mmene anthu amamanga nyumba zawo zikuluzikulu komano malo ozungulira amadzalapo udzu ndi maluwa mmene nthawi zambiri maluwa aja sakhalanso nati akhoza kudya ndi osapindulitsa. Ndiye mulimi umene tikuonetsera pamalo opatu a Busy Week sikuti amangolima zakumunda zokha. Iwowa ali ndi ziweto zosiyanasiyana zimene amasunga pamalopa ndipo amagwiritsa ntchito manyowa a ziwetozi pokathira minda yawo yosiyanasiyana imene akulima komanso popangira mphamvu ya magesi makamaka a sola. Mbali ina tikuonetsera ziweto, ulimi wa ziweto. Ulimi wa ziweto umene tinayika ziweto zonse pamodzi kuti zizikhala pa ubale, zithandizana fazina zimatola tinthata timene timakhala ku ziweto zina. Komanso ziweto zija pakamodzi zikuthandizira konza malo kuna kuti nthaka yake zikhala bwino, mbewu zimene bwino, mbewu zomwezo zimadzakhala chakudya cha ziweto zimene zija. Manyowa amene timatenga ku ziweto zimenezi, manyowa amenewa amakololedwa ndi amene timayika ku biogas imene matulutsa mphamvu zophikira. Komanso manyowa amenewo tikatenga tikakolola ndi amene timagwiritsa ntchito kulimira mbewu. Kutero kuti wina aliyense ali nkuthekera kuti akhoza kumalima mbewu zake kugwiritsa ntchito manyowa ake a munthu kapena manyowa a ziweto. Tifuka kafukufuku amaonetsera unena kuti nkozo amene munthu mmodzi amataya chaka chimodzi mutawika pamodzi ndofanana ndi fertilizer amene timagwiritsa ntchito kulima chakudya nkudyesa munthu mmodzi kwa chaka chimodzi. Koma kodi ulimi umenewu wathandiza anthu motani mboma la Mchinji? Ayeneo Kikaingo ochokera kumudzi kwa Kamphita ndi mmodzi mwa anthu amene anaphunzitsidwa ukadaulo olima zosiyanasiyana pamalo amodzi ndipo iwo akufotokoza mmene anathandizikira kudzera mu ukadaulo umene anaphunzira. Apemekacha tikugwira nawo ntchito bwino
chifukwa chiyambi adatifotokozera ubwino wa ulimi wa mpunga ndipo titamvetsetsa tidakhala ndi chikayikobe pho kunali kuyamba koma tidaona kuti ndi zinthu zopindulitsa kwambiri ndipo adatipatsa maphunziro pakuti ulimi wa mpunga chiyambi chake kuti muone phindu kuli bwino mzidzala umodzi komanso mziyambirira kutali ukozekera nchonge kuti mune mkhuzo malima malo akulu mpoti ugwirizana mpo amatipitiriza utithandiza ukutipatsa maphunziro umatikumbutsa apa ndi apa umatilimbikitsa nchonge kuti phindulo tizilifikira. Akayinga Joseph Nzumani ndi mlangizi wamkulu amene amaphunzitsa alimi osiyanasiyana m'derali ndipo iwo anafotokoza kuti malo ape Makacha Paradise Institute athandiza kusula alimi osiyanasiyana mboma la Mchinji. Kuno kwathu ku Mchinji mbewu ya mpungayi ndikoyamba kutifikira ndikukana khazo tape Makacha sana tifikire kwanakhala kovuta kuti mpungawu tiudziwe komabe ntchito tikugwira nayo bwino amatitenga tinapanga timagulu mmene amakatiphunzitsira ngati kulikulu lathu lape Makacha ku Mchinji kwa Alanga mmene timapangira programu iliyonse kutiphunzitsa malimidwe ya mpunga komanso kasintha wa mbewu zosiyanasiyana komabe kutengera kuti ndi alimi ndikovuta kuti titenge mbewu zonse tagawire mwakamodzi chimafunikirabe tinazigawa m'magawo osiyanasiyana panopa kuchokera mchaka chatha kufika chaka chino ndikuti tikupanga programu ya mpunga then chaka chotsatira alimi tikathana nawo tipereka mbewu ina. Kuyang'ana ntchito yomwe a Bezwiki akugwira ndi zachidziwikire kunena kuti dera lawo likupindula boma lawo likupindula komanso ngati dziko anthu osiyanasiyana akupindula ndi upangiri umene iwo amagwiritsa ntchito. Mukoni Nkhani kuchokera kuno ku wireless ya Kanema ya Times TTV ndipo tikhati kupitiza nkhanizi posachedwa apa zikatha izi. Kuwina double. Ikani ndalama yoyambira 50,000 kwacha ku fixed deposit account ya Finca kwa miyezi yosachepera itatu ndi kupeza mwayi wowina ndalama. Uku mukulandira chiwongola dzanja chochuluka. Mutha kulandiriratu chiwongola dzanja pa nthawi yomwe mukuyika ndalama komanso mukayika ndalama yambiri. Mwayi wanu udzakula mu mpikisano wa double womwe mphoto yayikulu ndi 500,000 kwacha. Pali mphoto zina monga 250,000 kwacha, 200,000 kwacha ndi 150,000 kwacha kwa anthu atatu mwezi uliwonse. Mpikisanowu ulipo mpaka pa 31 May 2021. Malamulo a mpikisano adzatsatidwa. Finca, building tomorrow together. Chavuta nchani? Akazanga alipo chiopsezo. Ali kuti? Kuchipatalako. Ndikuyenera ndifike ku msanga. Chakuchitikira ndi chani? Ali ndi malungo? Ayi, nzopya. Ndi nchani nanga? Chani? Akukabaisa Jackson olelera. Enake anandiuza kuti zinthu zimene chazi sizabwino iya. Anakuna mizani. Njira zolelera nzosaopsa nkomwe. Takulandirani mene tikupitiriza kukupatsirani nkhanizi. Bungwe la Green Belt Authority lati liyamba kumanga sikimu ya mpunga mboma la Karonga kuyambira mwezi wa Mei. Ntchito iyi ndi ndalama zokwana pafupifupi 31 billion kwacha. Sikimu iyi ikhala ya mahekitala 1000 ndipo ikhala ya ulimi wa nthirira ndipo pali chiyembekezo chakuti izidzatulutsa mpunga olemera matani 5,000 pa chaka. Feston Malekezo wadza ndi ripoti. Pa msonkhano omwe Green Belt Authority unali nawo ndi akuluakulu wa khonsolo ya boma la Karonga
yemwe akugwirizira udindo wamkulu wa bungweli Amoni Muluwira anati kukhazikitsa sikimu ya mpungayi kuzabweretsanso fakitale imene idzakonona mpunga ogulitsidwa ku Malawi kuno komanso mayiko akunja. Malinga ndi Muluwira, anthu amene apindule kwambiri ndi alimi amene akulima kale mbomali. Pali anthu angapo amene mwina adakalibe ndi chikayiko kapena kuganiza kuti tabwera kuti talande malo awo. Imene natsimikizira muja malo akhala awo yatenga malowo ayika mu kampani imeneyi ngati mashare awo ndi abwere tiyendere limodzi, chifukwa zimene tikupanga pano ngati aboma ndi zoti zipindulire iwo. Ulimi wawo umathera kuti akalima chonchi akadye kapena angopita pansi akagulitse mabagawi. Koma ife tikufuna tinene kuti akalima tizizipangaso process pachizungu mmene kuti value addition. Tikatero titenge mpunga umenewo tipite nawo mayiko akunja. Muluwira anati chomwe akuyembekezera nchoti alimiwa akonze gulu lawo limene lidzapange ubale ndi Green Belt Authority nkupanga kampani imodzi. Mawu ake mkulu wa mapulani komanso chitukuko mboma la Karonga David Kondwe anati ntchitoyi izabweretsa chitukuko kwa alimi makamaka kudera kumene kukhale sikimuyi. Programu iyi yabwera ndi makomponenti angapo yakamba za processing yakabaso ya value addition. Ndi Karonga muno mkati muone mpunga ukulimidwa wambiri koma mpungawo umagulitsidwa wosaupanga chilichonse kotero kuti umagulitsidwa pa ndalama yochepa. So izi zimene zikubwerazi ndi zinthu zoti zikhala ndi value addition kotero kuti akamagulitsa azigulitsa ndi mtengo yayikulu. Ndi chinthu ichi chofunika kuti anthu achitenge ndi manja awiri komanso akhale omasuka akhulupirire zimene boma lifuna lachitire. Pali chiyembekezo kuti alimi okwana 14,000 ndi amene apindule kwambiri ndi sikimuyi imene idzabweretse ntchito zokhazikika zopyola 300. Bungwe la Malawi Local Government Association layamba ndondomeko yokhazikitsa malamulo olimbana ndi nkhanza kwa amayi ndi atsikana makonsolo a dziko lino. Kukhazikitsa kwa malamulo apakonsoloku kuyamba ndi makonsolo a Mbelwa komanso boma la Ntchisi. Zambiri mulipotire. Mtsogoleri wa bungwe la Maga Award ndipo anati malamulo apadera awo athandiza kulimbana ndi nkhanza zimene amayi amachitiridwa mdziko muno. Iwo anati kukhazikitsa malamulo apakonsolo kuthandiza kuchepetsa nkhanzazi makonsolo a Mbelwa komanso ya Ntchisi. Ntchito yokhozanso malamulo ikugwiridwa ndi thandizo lochokera ku bungwe la UN Women. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu aku UN Women akupamira Mkwamba Matumbi ati kuthetsa nkhanza pa makonsolo kukhoza kuthandiza kuthetseratu nkhanzazi mdziko muno. Ndiye tikagwira ntchito mtima local council achitimaona kuti pene paja pamene tingapange zinthu zokuti zithandiza kwambiri dziko la Malawi lino, because ngati pa council paja anthu amvesesa chifukwa chani, chifukwa chifukwa chosira osapanga nkhanza amayi ndi asikana akazindikira pamene pajapo anakapanga mabylaws awo pamene pajapo zimene zisathandiza kwambiri kuti even pa national level ma issues ngati ntchito luso lakale poulutsa mawu. Kumathero a sabatayi nduna zofalitsa nkhani gospel kazako alengeza kuti dziko la Malawi tsopano lasiyiratu kutsata njira zakale zowulutsira mawu ndipo m'malo mwake dziko lino lizitsata njira zamakono. Akazako ati kusinthako kuthandiza kupititsa patsogolo ntchito zowulutsa mawu komanso pa mitengo yabwino mdziko muno. Iwo ati kubwera makamaka kwa kampani ya Malawi Digital Broadcasting Network Limited MDBNL kuthandiza kuti ngakhale mitengo imene Malawi amalipira mwezi ndi mwezi kuti aonere kanema mdziko muno ikhale yotsika. Panali vuto loti anthu amene amapanga business ya media ambiri amadandaula kuti ngati sumene amadandalo anthu onera ambiri amadandalo kuti atikaonera zinthu za South Africa zimakhala zabwino. Anthu amakhala usiku ndi usana kuonera maseries aku South Africa, maseries aku Nigeria, maseries aku Ghana. Koma chimene samadziwa nchiona kuti maseries amene achawo anthu amalipira kuti aonere. Ndiyeno ku Malawi kunoko zimene sizimachitika chifukwa anthu amapanga zinthu zawo koma palibe amene amalipira, koma anthu amayembekezabe kuti anthu azipanga zabwino. Pakali panopa chimene chichitika nchoti muona kuti pa platform ya MPDNL Malawi Digital Broadcasting Network imene iziyang'anira zimenezo pakhala zosiyanasiyana zimene zizichitika komanso muona kuti kolide ikupita patsogolo chifukwa anthu amba kulipira. A Benson Tempo, mmodzi wa akuluakulu a bungwe la Magra,
ati ndiokondwa kuti ngakhale panali zovuta zina ntchitoyi yatheka. Tsopano amene tili mu television kuti tikumaka ma station a television tikhoza kukhala pamodzi ndi anzathu ma station okwana 20 kapena 22 pa frequency imodzi. Pamene mbuyo mu pa analog imodzi frequency imodzi imafunika station imodzi ikhale pamenepo. Ndiye kuti pakanafunikira ma station nditi ma frequencies ambirimbiri kuti pakhale ma station ambirimbiri. Koma ma station ambiri akhoza kugwiritsa ntchito frequency imodzi mu digital. Dziko la Malawi lili mgulu la maiko asanu ndi atatu amene asiyira kugwiritsa ntchito njira zakale zowulutsira mawu ndipo tsopano akugwiritsa ntchito njira zamakono. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Katemera okwana 100,000 owonjezera wa matenda a COVID-19 wafika mdziko muno. Bungwe la Malawi Electoral Commission lachenjeza pa za kulephera kotsatira malamulo poyendetsa chisankho. Ndipo mulipoti lathu lapadera Saulos Chilima anatifotokozera zambiri za ulimi ogwiritsa ntchito zachilengedwe. Kumbukirani kuti mukhoza kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi, khalani motalikirana ndi anzanu komanso valani masiki nthawi zonse kuti mudziteteze komanso kuteteza anzanu ku COVID-19. Munali ndine Ronald Mpaso, madzulo abwino. Aunduna